Tatos nu matoso. Erku hungerenlem. Mani anima tatos, manine matos. Tatos lava abram, hama matos ahkada abram. Mür matos ptahama tatosin asma, ara tatos, yes kezani çüştem vekenem. Gortzikinem, şatem aşkadam. Kezel miluz yezunes, inzel miluz yezunem. Ku külpata imi çap. Etin çizna, vırtü lave sabram yes çe. Tatos asma, et neranica, vertu mişt kukengya hoskin angaç estinem. Yes, çe. Ötiyan yeda matos niran gengya hoskin angaç çitinem. Mi orel kateri kirilis, motanama, mi ptac perdu vera kağınama. Gnik nasma amart, dene kağını veresin ginem. Asma kukorca çi. Gnik şata asam se angaç çitinem. Gnik brahma gelitun. Mehel mitzen amelem. Düse gəli tənəmə pərdin qodrələ martə verəngi. Kəni mən sınaq çi birəm, vətə qapım. Həngərə gəlis asma, etin çaləl, asma, inç lələ lelçi, ku məh kovələv. Düyəs məqəvər, asma, xi? Asma, düyəsəcir gəngət xoskin angaç midini. Nəl asma, akutunə çikandvi, gəngənə qələsən, hama həzəricə məhət.